musikero nagtutukar bisan diin kay sikat kami hadto pastilanhin kamarihon hanhadtuan amon grupo kun nagtutukar kami duro in kamarisyo ha mga bungtungan baryo kami pirmi ang imbitado ang amon mga instrumento yung itinor violin banjo may sistangan banduya nga naghimong kamihin bumbo may baho di arbo nga mas dako pa kontrahan tawo. Angaranhan amon banda ang gintatawag nga rondalya masayaw-sayaw man gihapon ang amon sunata bisano nga tukar makurat sa tanggungan cha-cha kung may mga bunyag kasal tapos gintutukaran namon in marcha sikat kuthan hadto ang gintatawag nga rondalya bisan layo kibanjo tino violin sista